สิกันดงค่ะมาสิบิก one another กันเทเดียวประคัดประคัดทุเปกปอลจนหัว membership church member สีดานดิ้งและสี church member ทุปีนักปอลตากันเจ้าจนหัวตูจุมาจนก็รันเฟลไฟเดียวปอลีเราเทเราวินอันหมายอินสางอาศัยก็รันขลักเสอันจะรอกเมเดcatechism ค่ะที่จุมากันเจ้าดึงเหินะ John Brown of Haddington งานเมอาให้ท่องขัดจะสรีและที่ท่องขัดจะเรียกกันลักมิลายสิฮิเมตัวจงกันเรียกแล้วจู Westminster Shorter Catechism ก็ตัวนายมิสิอาสาจะที่อาศัยนั้นฮิเมเหตุการณ์กันทุนเราดึงBaptist version อินตัวสักมีค่ากันทุนเดียวดึงนายนั่นจะสมกว่าหลายจูอันบังเก่าจะเลยให้มีจุดที่เวกินอาสาทุกอันชินพิอามีขัดมีจะน่าไม่สักเลจูเริ่มเลจูแล็ปท็อปกระเก่งดึงตัวนี้ขัดจูสิ Wi-Fi ต่างเราปังอาทิตย์กระกระสุดตายจะมีตาสีกังหิลผาโทษานปัญหินเตลสิเลจูฮิตกตาฮิมีจบูตาขากันดุนเจ้าไม้สตาดิงิfoundation บีคริสเตียนโพลิกันเทดิงมีอาจุนทุปีบีค่ะอามาที่ปัจจัยมิลายอินเปะไหลนักถอยเปะปารอกินอินเสอร์เซียมนักสันถอยเปะปารอกินจุกันทกจีมีขสีมีรางอินการุนเสียร์ดิ่งจุเลลายน์การุนเล็ดดิ่งจุเลการุนเราสุดผาไฮดิ่งเดียวประคันนักจุนยังสิที่เลจู What is the chief end of man สารมันเลทุจรากัตลาหันกันสารผาปัจจัยเริ่มที่เลจูอีเมลินมีปอลค่าการุนเรากวดเลยไฮดิ่งกันเจ้าบีกมีค่ะ What is the chief end of man question และ answer ค่ะสิวิบวิอาสานักจู man's chief end is to glorify God and to enjoy Him forever ที่สิหินะหิน man ค่ะ singular อินงานปักขัดโลงานสิกาวนาอินกันไทยดิ่งมินุงซาเตนจุลงสลาวินบุลปากจงขลินอาศิรวลลินอินสังจงขลินสิเสจนอบูรปีโกรันขลคัสเสจะมีขาจะมีครั้งขลาสิจะนะฮิโตกา chief end ที่มีขาเจียงสิที่เลจูอาสังบิกอาทุปีบิกมีกันมวยตินดิ่งมี goal กันที่หลายตรงเวกาวงจังเดี๋ยวกันปานใจกันตุ้มตาดิ่งบิกมีหลายจะมีจุดเจียงสิที่เลจูปัจเจียนสุนลอยนาเปกเล่อามาปัจเจียนเตนวมจะโทจะตินจุยสุนลอยนักกันเปกมีค่าอุปติจาลงสลาวินคือกันนุนนักลงโอยนักอินเปตูเดอาศิดิงค่าค่ะมิลายกันหวยตินดิงบีกมีอาสังบีกมีอาเจมเนนะอาวอร์ตบค่ะอาศิดิเซจุนเจียงรัวงสิ Why ought man to make the glory of God his chief end ที่ข้ารงลาละอาเช่ขัดจุกรุนกานี่เต้เจียงรัวงสิปัจจัยสุนลอยนักขีมิลายกันมุยตินสังบิกอาศินักดิ่งสันเหตุการณ์พีอินเปกมีจู because it was God's chief end in making, preserving and redeeming manยารวาติเลจูปัจจัยขลินอาตุมตามีกี่มุยตินสังบิกาจนเจียงเตลติเลจูมิลายเซโรเซียมมิลายกิลคอยนุนเตอร์วิบาเลมิลายเต้นรุนสวะที่ redeeming man ค่ะอาศิเวรวงที่ข้าสิจนmay man have no other end in any of his actions จู่มิลายหิน
achang vaina ka ani tin nun na ka muitin mi dang anei lo ding ti ai ma si selam lam lo te adang anei thei to te and anei thei asina in it must be subordinate and ti ka si aniam son me asi teng teng tul pathian thoi kan pe tlayok nak le pathian frangi pathian hne ni muitin mi kan nei mi thoi pangolaw niam son asi teng teng tul chule which tends to obtain the chief end kan chang vai nak phate te pol kan muitin mi phate te pol chu muitin tum bik me bom tu achan tul ti ai ta them na ka bulpa kin kan rel si le pastor chuan ding kha ka muitin mi sibang sela chui muitin mi chu muitin tha si asa chui pastor ka chuan nak thongin ka muitin ning bet chu yang si te le chu pathian sun loi nak pek la pathian te kha si pathian ni lung oi nak sang bik sar tum kha si chun rekha chu engineer na tlan chuan ding asa chui engineer na chuan na kha muitin ne te bik la sang bik achem ne nak selawin chui engineer na chuan na kisi in pathiani muitin sang bik in reds sakmi indu sang me asun loi na ranginun ama te kha chu thau thau kha siding tampi rel ding nan chu zatin kan rundu tok dingi chun hina hi milai ne ni chief end ti mi kan muitin sang bi ga hin pani kan ti zau kha pakhan nak chu pathian sun loi nak pek apani nak chu to enjoy god pathian te pathiana nomok pathian kha ki pathian long i hlim na lung oi na hol kha asi an bangomo ti le chu an bango de ulaw malte yo chu apakhan na ka how is the glory of god usually distinguished pathian ni sun loi na hi yang tin se tlang pi thuin adang lam na a hlei che na kan te pai te api asan tam chu yang si te le chu asun loi na kan vun ti ka chun amai sinak moril te in chu thum kom pathian asina a thleng dang daw mi pathian asinak pol kan run zaw yo den kha pol khasi chulong salawin chui asun loi na ka chun aphuan mi sun loi na kha si te aphuan mi sun loi na kha pathian sun loi thaina dinga thupi zat mi ase chun hi pathian ni sun loi na amoril pi kha chu ti vekin amma i ummi asi midang e pek mi selaw kan ni i sun loi na kan nei mi chongai chu pek mi kan se ani chu selawin pek mi selawi amma hrim ma khan sun loi na chia chimi kha essential te lo le essence anti amoril bi asina chun aphuan nak chu lei che in mirang in declarative glory anti aphuan lang na ka chun sam ta thim na ka lei kwa na ki sersiam mi pol mangin asun loi na kha lei che zatin kan run moding se te chun hina thusu na pakhat thupi hri chu jang si ti le chu can we add anything to that glory which God had in himself pathianin ama ai anei mi anei chia mi zo mani pek mi siraw asina khrim khimi anei mi sun loina ka hin kan ni in kan bet theimo o pathian sun loina kan pe kan ti ka kan pek ruangi sun loina nei vi wa simo ti lokese sun loina kan pe kan ti kaunan nga ngai chun kan bet theimo pe ti ruanga khan te kan ni chu pek kan ti ani chu pek tu lau kan ti rual sun loina pe ding ti phone kan ni chun sun loi nak kan bet thei lau yang ruang ati le asun loi nak chu yang si thile chu infinite asim ramri nei lau ta thei lau asi te ka khan pek thei mi khal asilau bet thei mi khal asilau te chun kan run kan pha dingi nun nak anei lau mi le ramsa pol len jiang tin si pathian an sun loi ding te how do beasts and lifeless creatures glorify God this te
chuna chun ti ve kin mi tu khala kan rel zawi an ma sersiam an si khrim an chang vai khrim lo le rol an hol thai thei la kan vun ti mai pe khami khrim khin pathian an sun loi ase te khami te kha sati ten karun tan ding chun himi he thupi tuk me kha chu ke man hito ke phi karun sial hana khanan ro na in run simula how do devils and wicked men glorify God khosia pol le mithalau miswalral pol jiang tin si pathian an thang that yang tin si aser sia mi la ka le an tel te ka aser sia mi ma in sun loi na an pe se kho pathian a belau tu pathian a hailau tu le ti kan ro thai me pathian a dau tu ti khale kan ro thai me khosia pol le miswalral polin te yang tin si pathian sun loi na an pe judgment an chau na kin very good toy pham kim khatlok ke tha hi chuang non pe mo te hitok ta thon abang che alo na in nan tha ka ti zat te ti ve kan hitok kha ki hitok ki in ngan sak mi kha chu atoi zong te lir in ngan sak mi si I chuna chulo te tui kan thu su ok mi chu jiang si khosia pol le pathian ati za lau tu mi swal ral polin jiang tin pathian an thang that ve an sun loi ve kan ti son pe thang that ai sun loi na an pe afiang mi chu pathian ralan si mi swal ralan si ti ka chun not willingly yo tum ta na nei le pai zet le phur zet in pathian chan sun loi lau teng asina in mi tu par ku run ti mi ve kin pathian in an pare thu athen na mangesi in pathian kha an thang that sorry asun loi na an pe to si an pare thu nei tu si na hina hitin run ngan God overrules their works an hatuan mi pol para khan pathian chu thu nei tu uk tu asi however sinful jang tu ke swal sikhal sela asun loi na khan asi ta tim na ka pek thau mi chu tu nai te a khan exodus bung khat kan zir khan teo zak te zana zau ne kula faro in Israel mi pol ati nak le Israel mi pol a rem nak mangin pathian sun loi na jang tin a pe ani chun Israel fa te pol kapal bet ka rem harsat na ka pe zon zai na ka pe atinan pathiani man ruwa men si achang vai na ka God overrules his works kan ti mai pe kai achang vai na ama chon phim zat kan chang vai atina in Genesis bung hlei nga chang hlei thumi pathianin Israel fa te pol Abraham te sin fa pol ramdanga harsatnak an tuaring timi akim na ka manwa menasi ani chun swal zetin du do nak tel lawin Israel mi pol zon zaina apenan chui achang vai nak swala tum khrim lawin du nak tel lawin pathian sun loi na ape si kha he tuini alai che in kan thu su nak tum bek chu what is the chief end of man this milai kan muitin sang bik chu jiang asi pathian sun loi nak pek le pathian te pathian chen pathian a lung oina mu sar ti kha si chun van chung mi pol le milai pol in te jiang tin pathian an thang that how ought thang that ding kan te bai pai how ought angels and men to glorify God tampi ding te chumi a khan ti vekin mi tu kan rel zo mi khala atel amai simphuan mi pol kan tua na khalin pathian sun loi na kan pe thei in simphuan mi chu bible la lan lai chun bible ngan san lai fanga chan an the ri lawa cha chana chun prophet pol mangin vision mangin mang mangin pathian ni sim mi pol kha an tua an thun na
mang khalin si van chung mi pol khalin se le chu pathian ni fial mi te pathian ni fial mi ta thimna ka Joshua nen khala se Joshua mang khalin se kan te mai pe ral dau sakna kan run muding sun siang parhang san khala teo siang parhang pol san khala se van chung mi chang vaina kan muding Daniel san khala se pathian in van chung mi mang si in teo thula athei tirmi akil khoi nak zong khanin se pathian ni sia lo an si pathian ni fial mi ka an tua Jesu aswana ding thuan thu khala khan Mary hena chun Joseph hena chun baptisma petu zo ha ni pa hena ti ve kha tam zet kan hu van chung mi la kha pathian ni phuan mi pathian ni fial mi an tua na mangin pathian an sun loi asi asile with what ought we glorify God ziang vekin ziang mi thoin pathian kan sun loi ding kha tu himi kan zermi hi thu su na le san na ka si thu su na le san na tuang tam te tam son chu kan thei chia mi si sina in kan fa le ta kan zre ro tul mi si ziang mi mangin ziang mi thon pathian kan sun loi ding yak thano ziang mi mangin ziang mi thoin pathian kan sun loi ding tam pi ding kan hur ka tlan tyo kan chin lung takin chin lung thoin chlong salawin kan nun na kin kan nun na ta thim na ka ruana sa tampi chana sun ti vekin kan ka ro ri khalin kan sun loi tul bible tampi kan hu me zan khra kan re ka ro ri i pathian kan phuan Jesu chu khri asi pathian asi boy pa asi siang pra asi ti phuan kal kha du mi si kan ti zau kha chlong salawin kan nun na kan chin lungin teo ka kha pathian kan sun loi thei chun ka kan ti te ka chun thla sak khala se thei thla cham zong khala se thei pathian thu phuan na te ti khan na khal se thei teo tam pe chu kan nun kan ti te ka kan kai phuan mi le kan nun ka fe tang ding te khami khal kha si re khat chun pathian thu phuang lawin umi kan nun in ka pa pia ding ti sunan du thu sam chong lo nun ti mi chun ka la tel chu nun ti mi chu te Bible ki kan vun zau se la ka control ding thu pi zia tam pi in sim te toi mi set so na khala kan ka mi thla so na khala ka nan mang ti vek pol te ka control te chu mi pham ki ma si ti vek pol kha si chuan Christian nun ti mi kha ka khal kha si chun ka kan ti mi kha chu ruwa na kho khalin ape thayok thau asi kha se pathian kan suloi na ding kan thei chia mi chu asikau na in asile kan chin lungin pathian kan thang that kan ti te ka yang mi si ti le cho mai swi ka pathian kan thei chun kan chin lung thau thon kan rin san chun kan du dot kan upat yo kan bia ti vek chun athula pol kan mang arin nak kan vun ma kha pol mo ma chin lungit si pathian sun loi nak pe si karun non saling chin lung ruwa na kan ni chon kan roi men pe hitok thuak le hi mi lam kha kan roi kan run wa pe thei na kha thu pi tok kan thei long tok la kan rin san yo kan rin san chuti in kan du dot cha chun emotion por kha thei kan du dot te kan thei fang te ka chun kan du dot chrong selawin upat na kan pe sunloi na kan pe khapol mo ma khas te hilamisin ra thei mi si kan ka in kan ti ka chun mi to kan re zau tha cham khala thei thang that na kha sak khala tel te chun kan nun na kin kan ti ka chun pathiani thupek pol bible sunga kan dong e kan zer zau mi chu pakhat le pakhat in ti mi thupek khal se chun kan ma bul pak ne mi dang pari kan tu ding mi selaw kan ma te i kan tu ding mi thian hlim na ding fel na tak na ti pol khal kha thupek tam pi bible in pe asi pathian dang belawin ama long beding pathian hindu dui sal loading ti vek pol te midang thilwa do loading ti vek pol mai atop thei mi du ham loading ti vek pol kha pol thupek tam pi kha kan nun na ka khan alang teng tu mi asi
kan run kan dingit atam no ni hitin kan pa ama Jesu Christ thul ha khan hit khui to ka where had Christ glorified God in pathian hi khui muna si sun loina ka pe asan nak chu lei khala van khala sun loina ka pe ti chun Hebrew bung khat aksin kan mu thai mi si ti chang thum na ka how did Christ glorify God on earth asile lei khala van khala kan ti su kho leya te ziang tin si khri in pathian sun loina ka pe kha cho karon lau su ta ning a phi karon sim lana khri rawri in pathian sun loina pe kan ti tika leilung tu na yang tin so sun loina pe olte se ka mi harmi se law mo ruat thuk chem chau tu la nan thulun na pai thulu pai du nak twa thulong kha alang sar bik mi si asa himi athat nak yang si mi in thu in su te ka thu su le san nak hianga ngai jun zir nak a thabik ti mi si ti lan lai lo asila tu chen khala chu thau thau thu su nak san nak to re rau kha ma le ma khal thu su do re rau ding question to thiam he thu pi zat cha pathiani dan pol athun na ka si baptism tiang mana khan jiang ti dati baptism ma petu zo hanin ai selo keima so ne nang mai baptism chau ning dim hun ka si ate chumi khala ding fel na de jin dang jong rel pathiani du na kan to ding atu le ati chin hu mal te re la ba pathian khalung oi si ding ka du dot mi ka fa pa ti van na run phuang dor daw kha se sun loi na apeng na alang bik chulong selawin yang si tele chu thoi pe tang mi pathiani chin heng na kha amani arun tuara si de achulun na thoi pe parokin suffering his wrath kan mai thanga kan mai ai o a de chumi te kha tampi dingi asile vana de pathian ni yang tin so sorry khri ni pathian yang tin so sun loi na ape pathian kan ti ka pa pathian zong khal khan kan sim khlenga thau how did Christ glorify God in heaven vana te yang tin so pathian ni khri in pathian sun loi na ape re ro tua re ro ti mi ko mon lau bom te a lau nan ke man nan thai phang thai na lengaตัวครีนป้าประเทศสุนลอยนะอาเปกันติติกายังที่สองสิไปอาคริลมีปอร์ทางท้าจำสักดีเงินน่าอินตัวสักเรื่องที่สลาวมติค่ะชุมีจุนยังสิเทเลจูสุนลอยนะเปจะลองสลาวินวานอากาศติกาทาราวเทียงลิมอารุณคลาสิทาราวเทียงลิมกับประเทศสิจุมีมังสีอินจุยทาราวเทียงลิมจุนเยซูคริสต์กันรุ่นดำนักทั้งนี้อนุนักอเปกมีอาเซียวเลป้าปัจจานินฟ้าป้าเยซูคริสต์เลจุนอรุณขานักสันอากิมเทนาดิงาขันวานาอานักทองอินวานีไปวอลลามีอาตาวนักทองอินฟ้าป้าสอริทาราวเทียงลิมอรุณขาสิจุดินป้าปัจเจียนค่ะสุนลอยนาเปจุมิค่ะกันหูไทยมีสิ When doth a sinner begin to glorify God aright ซุมเราตู้อินเจียงตินสีปัจเจียนอทังชัดทอกดีค่ะสิเจียงตินสีซุมเราตู้มิสวลกันจะไม่ไปเจียงตินสีปัจเจียนสุนลอยนาเปกทอกอาซุมทอกสิซุมเราตู้สินซุมตู้อวุนสีเจ้าขันปะเทียนสุนลอยนาไปทอกไทยที่ไอมิสวลจู่ๆสวลสีร์นาปะเทียนินมิสวลสีติกาอาเมนปะเทียนจงกำเวกค่ะอาปมติกาชุมีเจ้าขันปะเทียนสุนลอยนาไปทอกทั้งสิซุมเราตู้กันสีแต่จำนาค่ะชุมีซุมเราตู้ดินพวกนี้มิสวลกันที่สอนไปซุมเราตู้ที่ไอมิสวลซินเนอร์โม
khami din hmun pathian kan sun loi da thok tak dan chu kan vun zum khat si atong kam misual na si intia kan amen run na tul kan amen run tu a kan amen pano kan pan khami khan pathian sun loi nak kan phe thok ase te khami te kha sela min pani long adu tu kan zero zat tianga khan malte hain hok tu deu le che du mo sim du bet nan nei mi mo tam pi kan run che yang atile atang petun kan ni chu kan nel zau mi si ruanga neta chana harwi ba le ding thu su nak pol kha G3 pol tune my heart catechism din nei kha na hak bo shanga zer songa pa hiao na khan kha songa pa ti me kun kha khami Westminster Diocese Heidelberg Germany Benjamin Keach le Charles Spurgeon catechism na khan na hak te or na khan twa chisun se na hak hanga kan man na chu kan dunga khan Sunday school sa ma se khat lau kwat in nang lau kwat mi tel ma te tu sa ma Helen Paul ta kha kwat dai sim hive khe kan mirangin asitika khin naw le Paul ranga khin kai z toi te te pathian thu theina kha su torero kha anne ti thei chen Puritan policy thokin pathian thu an theina chu khami khasi toi te kha an su torero thum kom pathian mi pe ya da de tuang tam te se ko na kha an chin long ro ana ga khan an su torero toi te ni tin kha chan rei pi lak tu law nai khwai sung rong mo miracle sung rong mo kha kan sim re ro kan sut re ro ding na hak chu ti be kan hai chen thu su an du chule sange chutika kan su mi an thei le nuwa man ti chu be tin chutika non re ro ding tuang tam te khan kha sela lain alet zawan mo ka thei lawi ti lai tain atuang tam bi mi alai chen mi tui ka ti mi Baptist poli an tua mi kha khami kha let thei sela frekha chu somli strong a tlan tuai frekha chu ti vekin zarpini tin te zer dingen zarkhat kum khata zarpini som nga le ti te ka khazat khalan tua mi kha mi ti masile tha chamna karon nei pe kan pa kan pathian tuinia upasande school kan nei sal thakhat thalai kan chol nuwa hi rei che in na cha thiang lim sunge in simme pathian zawasi tiwek chun boipa pathian thoi kan pe tlayok na ding milai insersiam nak san bik pol khal se pathian kan sun loi na ning pol khal se toi te boipa he kan thil long sunge acham theina ringi thusu unok nak le san nak nami thiang lim pol nami man pol an ngan chia mi ta he kan ni in upasanda school a mangin kan simoding kan zeroding hi kan mai frang long sarawin kan fa le franga le midang kan pe tlaina frang nang ma kan lau pe tlaina frang bom tu thazeta in san sakramo hi thamalte sung hi mi thoi chan kan man mi he mual ne zati kan nun rami na atun theina dinga lam in throi wi vo ramo na thu boy pi tu na thu ti thu pi tu na thu nun pi tu fanu fa pa si ding kan du Jesu Christ minin tha kan chamsi kan pa kan pathian amen